Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou vwar rankont ki Komisyon Eleksyon in fer avek son bann partner, parey bann parti politik e osi bann zofisye lanrezistreman, kot sa komisyon in eksplik zot en pe travay ki i fer. Nou welcome tou dimoun ki pe partisipe ozordi. E zot pou remarke ki sa fwa si nou'n envit osi bann manm, bann reprezantan sorti kot bann media houses. So, ozordi, mon krwar nou annan SBC, nou annan Télé Sesel, nou annan Today reprezantan, e osi mon prezimen bann lot reprezantan bann media houses ki la ozordi. Bon, pour demare, ozordi osi zot a remarke ki, konpare avek sa dernyen meeting, nou osi annan bann nouvo manm staff sekretarya. E anplis ki sa, nou'n osi envit nou bann zofisye. I annan okenn kestyon ki nou kapab pran la, lo la? I ankor annan bann parti politik ki an deor Lasanble, ki pa pe ganny sa bann alokasyon sorti direkteman dan Bidze, e dezyenmman, ki fek formen. Alor, seksyon 94A, B, C bezwen reste, ki zot bezwen kontinyen ganny sa free broadcasting time. E mon pa krwar ki nou'n ariv en staz dan nou demokrasi kot nou kapab dekouraz bann parti politik ki fek formen, ouswa pa ankor devlope pour ariv sa gran parti politik dan Lasanble, anba Elections Act, pour nou tir sa free broadcasting time. SBC i bezwen enkli free broadcasting time e peyman in accordance with law dan son Bidze, i bezwen met dan son Bidze anvoy kot Lasanble, i pa kapab pass the buck to the Electoral Commission pour al rod sa. So, mwan lo production, SBC ti ede, akoz zis i ti annan fasilite, e zis i ti kapab organiz en broadcast lo televizyon. Ti napa manpower ek technical know-how an deor SBC. Alor, i istorik. Si prezan SBC pe demann nou peye, sa i an deor lalwa. Sa i vin SBC ki pe fer sa demann, e bann parti politik i ava gete si zot annan sa resours, technical know-how, pour zot fer zot prodiksyon. US i annan. LDS i annan. Selman bann lot parti politik i devret have a say now. E zot bezwen dir si sa i andikap zot anver sa vizyon. Sa vizyon se a level playing field e pour ranforsi demokrasi isi Sesel. Alor, an konklizyon, i annan lalwa, SBC bezwen comply, bezwen donn nou free broadcasting time, so sel deba se lo production of sa bann progranm. Pwen ki mon ti fer, se ti pa pour deny bann political parties free broadcasting time. Akoz sa i dan lalwa. Selman lalwa i dir, "For the exercise of the right to be broadcast under section 95(1), the Electoral Commission shall, in conjunction, whatever, provide." So, Electoral Commission i oblize provide free broadcasting time. SBC pe dir, dan lepase, it was read ki SBC shall provide free broadcasting time. Nou, nou pe lir lalwa byen, the Electoral Commission shall, in consultation with SBC, provide. So, nou, nou pe, anvi sa ki mon'n dir taler, SBC dan son strategic plan in ganny aprouvasyon gouvernman pour dir letan i annan bann aktivite ekstra koumsa, ki organizater sa bann aktivite provide funding pour sa bann additional airtime oubyen broadcast time. So, sa ki mon pe dir, mon pa pe argue zafer free broadcasting time. Apre, Mr Chair, ti pe al break, mon krwar ou ti sizere kekfwa ki SBC i zwenn ansanm avek bann lezot broadcasters. Mon pa krwar i, that should be the approach. Nou fer trwa pwen ki sa ki mon fek koz lo la la, apre ki SBC pa pou prepar, i propoze ki pa prepar DPB li menm, even for payment, i pa prepare, akoz then i kapab dir impartial, apre lezot advertorial ki vini, si SBC pran, i pa pran. Annan trwa pwen prensipal. E mon krwar nou met sa devan komisyon, nou fer serten komanter la, nou annan en pe letan, annou reflesir lo la, nou diskite, Onorab Gill in sizere ki under the guidance of Commission kapab fer en meeting political parties ankor separe pour sa avek bann broadcasters, nou prepared pour partisip ladan. Mon krwar met sa lo latab pour nou, se regard en direksyon pour nou al devan, e mon pa krwar SBC ki devret pran the lead ladan. Si political parties zot okay avek sa, Commission nou kapab set en meeting avek bann media houses, prensipalman sa de television companies, pour regarde ki fason pour nou kapab sort sa issue out. Konnen, me kwa ki primordyal, se ki nou bezwen gard sa free PPB. Dan ki fason ki nou kit li, sa i en keksoz ki nou kapab diskit lo la. Ou konpran? Akoz la nou pe koz en departure from sa ki'n ganny etabli avan. OK? Me sa nou kapab aranze apre, mon a fer sekretarya ganny kontak avek media houses, avek political parties, pour regarde kan ki nou kapab konvenableman zwenn. E radyo prive osi ki mon krwar i enportan osi ki ladan, akoz pa zis televizyon ki petet pas mesaz, radyo i pli vit, ou konpran? Konmsi mon mazinen pour dir dan plas de televizyon, i annan ankor de radyo ki kapab. Nou pe koz medya an zeneral. Medya an zeneral, newspapers, swa zot le vini, radio organizations, TV, tou keksoz kwa, i konpri medya. Mon ti a kontan remersye Msye Lafortune, ou'n log nou en zoli bonm, mon krwar nou kapab aksepte. Pour sa bann pwen ki ou'n raise, Komisyon, i annan gran lenplikasyon bidze pour Komisyon Eleksyon. So, i en keksoz ki nou pou bezwen al mazin lo la, akoz parey bann pwennvi in ganny sorti la, nou manda se fer li inclusive pour tou parti politik e tou dimoun kapab partisip dan lavi politik pei. So, nou bezwen fer li en fason ki sa free PPBs and free airtime i reste. Me selman in terms of bidzeter, so nou annan travay pour fer. E rezon, mon byen kontan ki sa in ariv la ozordi, akoz sanmenm sa rezon ki nou annan sa bann dyalog avek nou bann stakeholders. E letan mon dir stakeholders, nou pa pe dir zis bann parti politik, la parey Msye Lafortune in fer sorti, it's about the media, apre sosyete sivil osi. So, that is the reason that nou annan sa bann dyalog e ki depi byen boner la, nou pe konmans met bann keksoz ki pou annan lenpak lo bidze, lo lorganizasyon e lo lozistik eleksyon. So, nou ava osi al fer en travay anndan nou, apre nou pou bezwen annan diskisyon avek Minister Finans, e apre pli tar nou kapab get back avek tou stakeholders lo ki fason pli meyer pour nou adres sa. So, thank you. Ki i annan en keksoz ki osi nou kapab konsidere. Si nou annan de TV companies, eski sa lot lakonpannyen osi, si ou pe propoze ki Electoral Commission i peye atraver en item dan bidze, eski nou devret osi kalkil sa lot lakonpannyen osi, i provide sa soz e Commission osi i peye pour sa? Me tou sa la i depann lo lavolonte Finans. Akoz tou sa la i carry en cost. Me i sertennman bann keksoz ki nou kapab konsidere. Akoz plis ki bann parti politik i annan sa fasilite pour zot anvoy zot mesaz deor, i benefisye tou dimoun, akoz nou pe koz lademokrasi, nou pe koz dissemination of information, of zot bann progranm, etsetera. So, sa i bann keksoz ki nou kapab koz lo la. Dan kad electoral reform, nou'n tir laparisyon otomatik bann dimoun 18 an lo lalis voter, nou'n pous li dan en ekstremite, kot nou'n dir elimin tou laparisyon otomatik bann dimoun lo lalis voter, donn sa responsabilite sak zonm, fanm, ler i ariv 18 an, pour li ale pour al anrezistre. Alepok, i annan son merit. Me ozordi nou vwar nou pe debat lo bann challenge, bann defi ki sanmenm sa desizyon ki nou'n pran pour pous nou lo ekstremite pe anmenn nou. Now, eski probableman pa i letan pour nou agree ki olye met bann zenn ki pa ankor ganny 18 an lo lalis voter de fason otomatik, me nou met zot zis letan zot in ganny 18 an lo lalis voter de fason otomatik. Probableman sa i ava en pa dan direksyon kot i a fer dimoun antre lo lalis voter. Sa pwen ki Onorab Gill in mansyonnen, se en pe dan sa menm laliny ki mon osi tou mon anvi ale. Ofet, letan nou ti pe fer reform elektoral, pwen ki nou ti pe debat lo la an relasyon avek rezis voter ek bann zenn, se ti parski a sa moman, bann zenn ki ti pou ganny 18 an dan prosen 15 mwan, zot non ti rantre lo rezis voter. E Lakour Konstitisyonnel ti'n donn en zizman ki konmkwa ou pa kapab met en zenn ki pa ankor ganny 18 an lo rezis voter, malgre ki ou met de pti asterisk obor son non. Alor, letan ti pe fer reform, ti dir, fodre zis sa ki annan 18 an ki vin lo rezis voter. E Komisyon Elektoral, dan son rapor final e dan son bann lamannman ki zot ti prezante, se ti fodre ki letan ou ganny 18 an, ou vini ou menm pour met ou non lo rezis voter. Mon dakor avek Onorab Gill ki nou tou nou'n fer sa leksperyans e i annan diferan rezon. Mwan, mon'n zwenn bann zenn ki senpleman pa konnen kote zot pou al vote, kote zot pou al anrezistre. Ou dir avek zot, be ou annan 18 an, ou pankor anrezistre, e i demann ou, be kote mon pou ale? Savedir i annan, kapab met sa lo en mank lenformasyon, ensidswit. Be mon dakor ki pour dir nou'n ariv en pwen kot nou devret, e zot annan tou sa bann data avek zot, zot konnen egzakteman konbyen zenn ki pe ganny 18 an ozordi. Mwan, mon krwar ki nou devret fer en lamannman Lalwa Eleksyon pour ki letan en zenn i ganny 18 an, son non i vin lo rezis voter, parski son non, letan i vin lo rezis voter, li sa zenn li, si i pa anvi, i kapab tire. I kapab al tir son non. Menm parey avek bokou lezot keksoz. E zour vote, i kapab osi tou, i pa vin vote, sa i son drwa. Me selman ki rezis voter, otan ki posib, i reprezant tou bann Seselwa ki annan 18 an e ki annan laz vote. Nou, en nouvo commission, nou pa oule al enterfer avek bann electoral reforms, krwar tou dimoun krwar ti pran par dan sa bann sesyon, zot ti dakor lo la. Mwan krwar la, i annan diferan pwennvi e i en pwennvi inanim. Ou konnen, i parey la nou pe koze lo sa zafer automatic registration of 18-year-olds. OK? Si zot unanimous, then nou kapab anmenn sa as en pwen pour amannman. OK? Me apard sa, bann lot keksoz ki bann political parties pa ankor tonm dakor unanimously lo la. Nou pou swiv egzakteman sa ki Reform Proposals 2017 i dir. Pour mwan, kekfwa ki pa konnen timeline of the electoral reform. Eleksyon pe vini ankor de sa lannen. E mon krwar dernyen previous commission, electoral commission ti submit serten rekomandasyon from the previous exercise. Mon annan la keksoz ki'n ganny rediskite, ki vedir a konsidere, et cetera, as part of the reform. Pe link sa as to the suggestion of a white paper, e son timeline in terms of it being, eski i annan en klarite ki tou sa bann sizesyon pour improve matters will be dealt with well in time before the next election? Mon ti zis spesifye lo la. Se sa ki nou pe esey pouse pour fer arive. Akoz sa bann reform proposals in la depi 2017, li, once kwa in ganny drawn up, in ganny anvoye kot Laprezidans, e evantyelman, mon'n konpran ki ti annan en mankman legal draftsman tou sa letan. Me mon ti ganny dir pour dir now, zot in fer vini bann legal draftsman dan, mon krwar, dan komansman lannen. E osi nou'n ganny sa sans pour nou kapab apwent en senior legal officer ki pou sort out tou sa la avek biro Attorney General. Nou'n ganny en informal understanding so far ki bann amannman ki pou al lo bann acts in preske fini ganny ankadre. Nou annan bann bout ki konsern amannman konstitisyon ki zot ankor pe travay lo la. Apre sa nou annan bann SIs ki i sipoze en process en pe pli, i pou al pli vit. OK? So, ki nou pe fer la, nou pe les Attorney General met tou keksoz an plas. I annan serten kestyon ki zot demann nou eklersisman lo egzakteman kwa ki nou anvi antre ladan, kot zot pa tro tro kler. Nou donn zot sa bann eklersisman. So, mwan pe prezimen ki anytime now, between now and December, nou a fer sir pour klarifye sa, ki at least nou a ganny bann working drafts. OK? E then once that is done, nou met tou dan lanmen Lasanble. E apre rankont, Komisyon Eleksyon ti zwenn avek medya pour en konferans lapres. Normalman, nou fer meeting avek political parties every 2, 3 months pour nou update zot lo ki mannyer nou ete operationally. E si i annan okenn keksoz de nouvo, pour nou brief zot. Dernyen fwa nou ti fer nou last meeting ti 3 mwan pase. E ti annan serten issues ki ti ganny raised, ki nou ti'n promet nou bann stakeholders ki nou pou ale, once ki nou met tou keksoz an plas, nou pou come back pour nou eksplik zot kwa ki'n ganny fer dan sa peryod. Ozordi ti opportune pour nou fer sa meeting akoz nou'n kapab etabli nou secretariat ki oparavan nou pa ti'n kapab fer li. La, laplipar bann post dan secretariat, nou'n reisi kapab ganny bann dimoun pour ranpli e nou'n reisi, mon very happy to say, ganny bann dimoun tre konpetan ki nou annan en kantite konfyans ladan, dan sa bann dimoun. Zot konmansman travay in montre nou pour dir zot konpran lenportans sa travay. E zot pe donn tou ki zot kapab pour fer sir ki alafen di zour nou annan en secretariat ki i pe fonksyonn byen. Lot rezon ki nou'n schedule sa meeting ozordi, pour ozordi, se nou ti panse pour dir sa i letan ideal pour nou entrodwir zot tou avek secretariat e sirtou avek nou Chief Electoral Officer, Mrs Manuela Amesbury. Komisyon Elektoral i pe pas dan en faz reform. Petet koz en pti pe lo ki mannyer sa bann reform i pe ale e kwa ki zot pe achieve, kantite ki reste pour zot fer. Nou pe pas dan en faz restructuring. Akoz avan sa, ti annan esansyelman Executive Electoral Commissioner, ki ti Msye Gappy, i ti kontrol tou bann fonksyonnman Electoral Commission, i ti fer tou bann desizyon polisi e i ti enplimant son bann prop policy decision. An 2018, par sa lamannman ki in fer sanzman avek Elections Act, ki'n fer se in kree de, ki mannyer mon kapab dir sa, in kree de keksoz. Enn se the Electoral Commission itself, ki i ganny chaired by its chairperson. E apre sa, in kree sa keksoz ki nou apel li the Secretariat. OK? Dezormen, de la, keksoz ki i ganny fer par Electoral Commission, i vin diferan. The commission itself ki fer, i konsern son lekor avek polisi. Direksyon ki anba lalwa, dan son legal framework, ki nou dir avek sekretarya, this is what we want an term polisi, an term direksyon. Apard sa, Electoral Commission ki fer, i provide oversight lo son sekretarya. OK? Si i annan okenn keksoz ki i pe ganny mal fer, ki nou pa happy avek, basically, nou regarde fer li dan en lot fason. Me selman, Commission i pa la pour fer sa bann louvraz operasyonnel ouswa administratif. OK? Louvraz administratif avek operasyonnel an term eleksyon, ki mannyer i ganny planifye, ki mannyer i ganny enplimante on election day. Fer sir pour dir tou keksoz i an plas. Nou annan ase ballot papers, nou annan ase kiosk dan bann voting station, nou annan ase voting stations. E ki fonksyonnman sa bann voting stations i mars byen. Tousala from now on i responsabilite Chief Electoral Officer. OK? Pour administrativman, OK, pour zer sekretarya avek Commission, pour anploy nouvo staff, pour anvoy bidze, kree bidze, anvoy bidze kot Minister Finans. Tousala bann keksoz administratif ki lalwa i dir nou pour dir sa i pa konsern Electoral Commission ankor. Tou sa bann keksoz i fonksyon administratif, operasyonnel ki i ganny fer par CEO avek son staff. OK? Now, kot i konsern rezis voter, en keksoz ki tre, tre enportan. Lalwa i donn pouvwar CRO. OK? CRO ki i sertifye son lalis voter. CRO i responsab pour fer sir ki sa lalis voter ki nou sertifye is as up to date as it can be. Perseverance, nou'n fini travay lo en, nou'n compile en rezis provisional. Nou'n servi lenformasyon from diferan sours. Nou annan en rezis apepre 3000 dimoun ki nou annan tou lentansyon pour nou pibliye, nou pou fer en legzersis spesyal pour Perseverance. Nou pou etabli stasyon pour dimoun vin verifye zot non. Nou pou donn zot en peryod letan 7 zour pour fer sa. E an menm tan, i pou koensid avek en stratezi, en kanpanny voters education, mon pou apel li. Nou pou appeal to tou bann dimoun ki'n deza reste Perseverance pour zot vin verifye zot non. Akoz tou dimoun ki'n deza reste Perseverance? Akoz i annan dimoun ki'n deza reste Perseverance depi ler sa legzersis in ganny fer, me ki'n since move. E si zot non i feature lo nou lalis, si zot pa vin verifye zot non, zot non pe reste lo sa lalis Perseverance e zot pou ganny transfer Perseverance. So nou pou lans en lapel a tou dimoun ki'n deza reste Perseverance pour zot vin partisipe, vin verifye zot non. E nou hope, pa dir nou hope, i pou arive ki letan nou pou ganny nou next certified register, nou pou annan en rezis final pour Perseverance. Nou pou annan en kanpanny pli agresiv pour lo voters education, i pou pli regilye, i pa pou en one-off, e nou annan lentansyon pour nou met mesaz deor ki enportan ki tou dimoun i vin verifye zot non, bann ki pa'n deza anrezistre, ki zot vin anrezistre, zot vin devan, bann ki'n bouz landrwa reste, zot vin fer zot transfer. E pour verifikasyon, i enportan ki nou note, vin verifye ki napa fot dan zot detay. Akoz, wi, nou annan en rezis, i annan zot lenformasyon, me zour eleksyon, si i annan fot, i kapab en problenm ki anpes zot vote. So, i enportan ki dimoun i vin verifye. Anba lalwa i dir zot komisyon, well, pa komisyon, eleksyon i ganny schedule 57 a 59 mwan apre ki sa enn ki la in fer. Petet kwa ki pe anpes zot la, sa komisyon, pronons zot lekor lo en dat? Nou tou nou anvi konnen ki dat kwa eleksyon i pou ganny fer. Nou tou nou anvi konnen. Me i annan serten lankadreman legal kwa i donn nou en timeline. OK? E pour sa timeline kwa i ete, ordinerman, dizon si wa nou pe koz, dapre Konstitisyon, nou pe koz Septanm a Novanm, dizon. Nou konnen pour dir peryod eleksyon i 3 mwan. OK? So, the most, si nou pe panse fer, dizon, eleksyon an Septanm, then we work back 3 months. E avan sa 3 mwan, nou convene e nou deside lo ki dat an Septanm. Provizyonnelman, i parey taler, se sa kwa bann parti politik zot pe dir nou. E pa fer en deklarasyon ofisyel, pa pibliy sa dat, me selman zis provizyonnelman donn en lendikasyon. Komisyon i ava meet lo la, i a deside swa sa i en keksoz kwa i en keksoz kwa nou devret fer la an se moman la, ouswa si nou devret atann en moman en pti pe pli tar, ou konnen. Me sertennman, ler ou a pe regarde lo en baz pratik, i bon swa popilasyon i konnen apepre ki dat kwa i pou vini. Me le problenm se, ler ou fer sa la, menm swa nou dir pour dir i provisional, si i ariv en keksoz kwa i fer nou sanz sa ki nou'n dir, nou pran en kantite kritik, non? Ou konnen mwan ki mannyer keksoz i ete. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Randevou semenn prosenn pour lot progranm.